Tere päevast! Täna on meil 16. veebruar 2019. Mõtlesin, et teeks siis vahelduseks üle pika aja. Viimasest videopostitusest on juba möödas omajagu kuid. Viimane oli siis septembris. Ja mõtlesin, et täna teen siis ühe videopostitus üle pika aja, et põhiliselt on siis kaks teemat. Apollo kino ja siis üks teema, mis on seotud annetamisega ja nii kurkusega ei oleks. Surmaga. Et, no, surm on lihtsalt selline asi tänapäeval, mida ma olen ka varem öelnud. Et see on elu üks lahutamatu osa. Sellest ei pääse meist mitte keegi. Tabab meid kõiki varem või hiljem. Keda varem, keda hiljem. Aga ta siiski meid tabab. Et probleem või murekoht võibolla on siis ainult selles, et kui mõnda inimesse tabab, kas on haiguse tagajärjel või lihtsalt tervise rikke, siis on ka neid inimesi, kes tahavad üsna noorelt, kas siis mõne väga raske haiguse tõttu või lihtsalt sellepärast, et eluost on villand, tahavad lõpetada oma elu ise. Ja see ongi siis üks nendest teemadest. Just see vabasurma minek on täna üks põhi teema meil. Ei kurb, kui see ka ei oleks. Aga enne, kui me need teemad ette võtame, lähen käin ära poes, Tooma Konsumis, mis meil siin Kuressaares on. Ja võtan midagi näksimist ja siis kui ma tagasi tulen. Siis võtame need teemad täpsemalt ette. Aga praegu see nii kogu nii puhes käin. Nautige teie introt. Jah. Nii, poes näidud asjad mul siin juba kõrval, et räägime siis, see ei ole hea see heli, et et
kaks teemat. Üks lahti on. Nii. Et kaks teemat siis selles mõttes, et esimene on siis Apollo kino. Noh, ma tegelikult algselt võtsin, ma räägin hoopis Apollo kino teise variantina, aga selles mõttes võibolla väga vahet ei ole. Et vaatame, kui pole ma lähen, sest meil on Kuressaares on kena ilm, päike paistab. Igale poole ei saa minna, sest see peegeldub kõik asfaldi peal poole otse silmadesse ja siis ma ei näe mitte midagi. Et Apollaga on siis see, et nädal tagasi, vist oli nädal tagasi, sai siis käidud Kuressaare Apollo kinos, kus oli Tallinki perepäev, sai koosudud Kelliga käidud, et ja seal oli siis perepäev nii pidi korraldatud, et kell 12.10 hakkas siis meie saalis, kus me viibisime, Tallinki saal, number teine saal, hakkas film, ja Lego film 2, teine jagu, kell 12.10. Eks ta tegelikult lükkus ka päris palju edasi 10 minuti vähemalt. Seal olid loosimised asjad vahepeal ja meie kelliga ei võitnud, aga enne seda filmi valgus siis kell 11, kui see kõik algas, oli seal üks tädikene, kes siis lastega tegeles, mängis erinevaid mänge ja noh nii edasi, aga siia poole, et noh, temal oli see paha asja, mis mul väga ei meeldinud, aga see loomu poolest väga kõrg hääl oli see naisterahval, mis omakorda minu jaoks noh jättis ütleme sellise mulje, et mõned väiksed lapsed võivad sellist inimest karta, sest hääl on väga tugev ja paraku, aga siis tegeldes seal ära nende lastega, tehti mängud ära ja no ja kõik niimoodi asjad on ja siis kui see film hakkas, mis me seal olime, 20 minuti võibolla ja liiga film oli, et me tulime sealt ära, siiski tuleks, noh väike soovitus Apollo kinole, kui keegi praegu Apollo kino juhutkonnast või mõnest kõrgemast töötajast peaks seda videot nägema, siis te võiksite mõelda sellel, et kui on mingi perepäev korraldatud ja seal on mingi film, no antud tegelikult ma võtan tegelikult ükskõik mis filmi puhul teha niimoodi, aga antud hetkel siis meie olukorra puhul on niimoodi, et film on pikk peaaegu 2 tundi, see on 2 tundi, mis tähendab, et võiks nagu mõelda sellele, et filmi poole peal, no poole filmi peal võiks teha pausi, sest tegemist on ikkagi lastega, nemad ei ole võimelised, seal võib olla 2 tundi järjest ohtima seda filmi. Täiskasvanud suur inimene võib olla elab üle selle, ta kannatab ära, aga väike laps, näiteks 4-aastane või 5-aastane, ei, võib olla isegi 6-aastane, ei pruugi seda kannata. Et minu soovitus, et selline paus poole filmi pealt, kas või 10-15 minti võiks olla tegelikult ikkagi sisse arvestatud. Et noh, laste puhul oleks see mõistlik asi. Ikkagi. Mina leian vähemalt. Ja. Ja sellest asja võiks teha. Mis nüüd aga puudutab seda järgmist teemat, millest ma enne ka rääkisin. Noh, kui surmast rääkida, siis mul on praegu ees matusauto. Ei ole nagu hea, ja aga on siis teema, mis siis, kui ma õieti aru olen saanud, ma ei alguse pealt nägijast. Nimelt oli seal saates üks naine, Jane Paberit, kes põeb seda altsi või seda mingit lihaste haigust, mis väidetavalt siis minu arusaama järgi, kui ma neid artikleid lugesin,
võib areneda väga kiiresti ja seal üsna kiiresti voodi haigeks jätta ja noh, ühesõnaga nii edasi. Aga siin on nagu see asi, et Janne Pamberit on siis väidetavalt Eestist esimene inimene, mitte esimene naine, vaid nagu seal artiklis kirjas oli, et Eestist esimene inimene, kes pääses Sveitsi abistatud, kuidas ma seda viisakamalt ütleks, et ma ei tohendaks suitsiidega enesemalt ja kas abistatud vabasurma minemine või midagi niimoodi, et on jah Eestist esimene inimene, kes pääseb Sveitsi abistatud vabasurma minemisel, et siis põhimõte on siis selles, et inimene läheb sinna kohale, ta läheb nagu vabatahtlikult surma, aga selle asemel, et arst teeks mingisuguse süsti, surmava süsti või midagi, Sveitsis on seadustega selline asi keelatud. Küll aga ei ole seal keelatud abistatud eneseda. See tähendab, et kui arst ise inimest ütleme, surma süstiga või ükskõik mis vedelikud sisse andes, arstid ise ei tohi seda surmamist nagu läbi viia. See on seadustega Sveitsis keelatud. Aga võib, seadustega on lubatud see, kui inimene seda ise teeb, aga lihtsalt arst või siis kas arsti õde või kes nad seal on, annavad inimesele selleks vahendid ja võimaluse. Ehk siis, kui inimene tahab ennast vabatahtlikult ilma saata, vabatahtlikult, siis arst annab talle kätte seal mingi rohu, mingi vedelik on, ma ei mäleta, mis ta nimi oli, ma vaatsin ühte dokumentaali, kus natukene seda näidati, et kaamerad jälgisid siis ühte vana prouat, kes samamoodi siis läks, anti seal mingi väikse pitsitäis või no selline normaalse, no ei ole suur klaas, mingi väike klaasi täis, mingit mürki, see mõjub umbes kuni 5 minutiga. Ja siis sel ajal ta saab siis seal šokolaadi kommi asju peale, sest väidetavalt pikis olema jubeda maitsega või noh, ütleme lauset katastroofilise maitsega. Ja noh, saad seal mõned minutid rääkida ja siis kuni 5 minuti jooksul hakkab see mürk mõjuma. Ja ongi kõik. Et põhimõtteliselt ongi seal niimoodi, et kui sa oled selle mürgi seal pitsist või klaasist ära joonud, siis põhimõtteliselt enam aidata võimalik inimest ei ole. Mürk on ära söödud, tähendab ära joodud ja seal ei aita enam mitte mingi ime ravim, et seda ei saa enam välja ja sealt enam siis tagasi teed ei ole. Mis noh, abistatud eneseröövaka puhul ongi tegelikult noh, see hea asi, et inimene võib veel viimasel hetkel ümber mõelda, tal võib olla see klaas käes, hakkab peagu võtma, siis vahepeal on võibolla jõudnud seal igasugu mõtteid mõelda ja siis mõtleb, et tead, ma ikkagi ei taha seda. Et abistatud enesetapu puhul on nagu see võimalik, et sa võid veel viimastel sekunditel või isegi millisekunditel enne, kui sa jõud selle klaasi või selle tüüaks juua, võid ümber mõelda. Ja see on nagu hea eelis. Aga kus nüüd selle jutu ma jõuda tahan, nüüd kui mul on natuke tausta räägitud, on see, et see Janne Paberit tegi siis selle korjanduse või selle soovis nagu Eesti rahvalt annetusi, et sinna Sveitsi üldse minna, sest see maksab vist mingi 10 000 ja temal vist oli vaja 5000 kokku saada, sest väidetavalt siis see
Dimitrov Savi asutus või mis iganes see seal siis oli, kus seda läbi viiakse, maksab inimesest poole. Ehk siis 5000 eurot makstakse, ütleme, patsiendi eest ära. Ja mul on küsinud paar inimest, et kas mina oleksin olnud nõus, ma ei tea tegelikult tänasel päeval vist enam seda õnnetus nagu niimoodi ei tehta, et on küsitud minu käest, et kas mina oleksin nõus olnud annetama 5 eurot selle naise heaks, et ta saaks Sveitsi minna. No, selle annetustega on üldse see teema, et need annetused telefoni kaudu on natuke liiga suured, et 5 eurot on natuke liiga palju, et oleks seal 2-3 eurot, siis võiks ju mõne laste haigla või loomade asutuse puhul, kellel tõesti on seda raha vaja, või olge mausalt, seda on igal inimesel vaja, minul samamoodi, siis võiks isegi võibolla sellist asjad, aga 5 eurot on liiga palju. Aga antud teema puhul, mida vist liiga pala, on see, et ei ole ma nagu mitte mingil juhul nõus anna sel naisel isegi koht ega 3 eurot, isegi mitte 1 senti, sellepärast, et minu loogika, minu seisukord ütleb nagu seda, et kui nüüd mina selle naisterahva jaoks annetan see 5 eurot, et ta saaks minna Sveitsi abistatud surma, siis mina olen ju kaudselt aidanud kaasa selle inimese, ma ei tea, kas siin on õige öelda tapmisel, ütleme, et olen aidanud kaasa selle inimese soovile ennast tappa. Ja mina ei saa sellise asjaga nõus olla, et mina nüüd lähen, võtan telefoni kodus ja teen selle 5 euros annetuse. No sellise asjaga ma lihtsalt ei saa nõus olla. Mina ei taha enda südametunnistusele mingit sellist kaudset mõtet, et mina võin olla aidanud kaasa inimese surmale. Mitte mingil juhul. Mina ei saa sellise asjaga nõus olla ja see tõttu ei ole ka mina nõus sellise asja jaoks, mille jaoks Janne Paberin siis seda annetust küsis, ei ole mina nõus annetanud. See ei ole minu jaoks normaalne. Ma ei hakka inimest hukka mõistma, et mida tõesti on raske haigus ja tõesti teeb seal ütleme inimese nagu voodi haigeks. Mida peki teeb nagu voodi haigeks, ta võibolla ei saa maini aasta pärast enam liikuda, võibolla süüagi ei saa, et tal on vaja ikkagi 100% kõrvalist abi, siis lausa vist juba isegi tegevusjuhendaja või koguni hooldaja näol, kes siis inimest ööd päevad läbi hooldab. Ja ma saan aru, et ta ei taha tekitada koormust teistele oma perele, lastele, vanematele võibolla. No mida peki on siis? Et saan nagu aru. Aga ma ütlen kui ausalt, et ma ei saa aru sellest, miks peaks nagu minema vaba surma. Aga ma ei hakka inimest ka hukka selle tõttu mõisma, vaid ma üritan inimlikus seisukohast aru saada ja mõista, et ilmselt on see tema tõeline kae, see on inimese suur soov ja mina ei hakka seda kätte ette panema, et kui inimene nii leiab, niimoodi tunneb, see on tõesti tema soov, siis palun väga, aga mina annetama ei ole nõus sellise tegevuse jaoks, mitte mingil juhul see ei ole minu jaoks põhjendatud selles mõttes, et ma saan jah osalt, et vist annetati sellele naisterahvale. No mida kuradid, et saan nagu aru, aga üritan ka aru saada, aga ei ole nõus. Ja siis ongi niimoodi, et jah, vasta siis läheb ja teeb selle abistatud elavate maailmast lahkumise
ära, kui inimene seda tõesti soovib. Nii, ma arvan, et nüüd on vist paslik ümber pöörata, sellepärast, et ma olen juba ära sõitud umbes 17-18 kilti, et siin keerame ringi, sest ei ole mõtet, kaugemale sõita, sest teine ots sama palju tagasi 10-15 minti. Teeb mul ilistu kokku videopostituseks umbes 30 minti, mõned minutid peale ka tõenäoliselt. Et tagant ei tule, eest küll tuleb, aga sellega on oleks ma nüüd seda teadnud, et mul siin väike vastu on, oleks siia üldse tulnud, aga ehk saame hakkama. Et see oli nüüd praegu Sõmera, kuhu ma välja sõitsin. Kuressaarest on üks ots umbes 18 kilti. No mis nana toimub? No, et no, ma vaatasin ka seda dokumentaali, kui ma õeti mäletan, siis see vist oli inglise dokumentaal. See ei kestnud kaua, mis mingi 10 minti või 12 ja midagi niimoodi. Et see andas täpselt näitas, jah, et kuidas see asi nagu toimub, mis edasi saab. No jah, kõik niisugused asjad. Jäingi sinna poolele, et siin Jane paperitile vist annetati 22 000, kuskil ma lugesin seda, ja ta annetas selle kuskil edasi mingi Janno Puusepale vist või midagi, kellel ka mingi väga raske haigus, annetas selle nagu edasi, et noh, jah küll, et selles mõttes muidugi jälle kiitus ja müts maha selle naisterahvais, et ta ei võtnud seda 22 000 täielikult endale. Või ta annetas edasi, et noh, mõni oleks võibolla mõtlenud, jah, küll annetad rohkem, võtan üle endale, annan lastele või lastele või noh, mis iganes edasi, aga ja nii ta on. Aga selles mõttes, et jah, et sellise asja jaoks, ma saan aru, kui keegi küsiks näiteks ütleme Eesti rahvalt abi või pere isa või keegi, kes on ütleme kunagi olude sunnil sattunud näiteks võlavorjusesse, et ta ei saa enam vabaks, aga vaat sellest ma saaks aru, kui mõni selline inimene küsiks abi, ja ma saaks sellisest inimesest isegi täiesti aru, et sellise inimese jaoks annetakse mina ka tegelikult. No see ei pea olla pereisa, see võib olla pereema, see võib olla variante nagu ei olegi selles mõttes, et ongi kas ema, kas mees või nainest rohkem selliseid inimeselaadseid elus olen neid maailmas ei ole, et ongi mees ja naine, teised on juba loomad, ahvidest ma ei räägi, sest nemad sellisel kuul nagu oma elu ei ela. Ja aga selles mõttes on, võib panna see lugu mõnda inimest nagu mõtlema, et 22 000 on väga suur summa, kui kuluks endale selline summa ära, või väga kuluks ära. Eks inimesed võtavad asju erinevalt, inimesed mõtlevad erinevalt, inimesed saavad erinevalt asjadest aru, ka võistlus töötab meil erinevalt. Ma võingi tuua näiteks näite, et kui sa annad ühe ülesande, kutsud 10 inimest kokku, annad kõigil ühe ülesande, siis tõenäoliselt nad kõik lahendavad selle ülesande erinevalt, aga tulemus tuleb ikka sama. Et inimesed näevad asju erinevalt, mõtlevad erinevalt, saavad asjadest teisest inimesest teistmoodi aru. Et see on nagu ongi see asi. Ja nüüd, kes nüüd annetasid sellel naisterahvale,
nemad ilmselt võtsid ka võibolla asja niipidi, et okei, et noh, ei ole võibolla kõige mõistlikum tegu, aga noh, aitama, et siin ilmselt tuli mängu kaastunne, mis inimestel selle inimese vastu tekis, et kui on tõesti lihast haigus on edas, et noh, ilmselt tekis siis selline kaastunne nendel selle naisterahva vastu. Ja noh, mina olen ka kaastunud inimene, ma suudan ka inimesel kaasa tunda ja üritan inimelikult mõista. Aga minu meelest tuleb jällegi mõelda ka niipidi, et kaastunne kaastundeks, et kas see kaastundega tuleb annetamise soov tasu, ütleme, et sinu enda sisemise jaolu rahuks ikkagi ära. Et noh, mina isiklikult leian, et ma ei jää sellise asjaga rahule, kui ma sellel inimesel annetan see 5 eurot selleks, et ta saaks enda elule kripsu peale tõmmata. Mina ei näe sellel nagu väga suurt ideed või pointi, et mina seda ei näe. Et mõningat asja teaks peaks inimene suutma võibolla ise nagu asjadega hakkama saada. No huvitav, mis täna lahti on, et on küll väga huvitav, ma ei tea, mis täna lahti on, aga ma ei oskagi seda teemat väga rohkem kommenteerida, sest ma leian, et ma olen ära rääkinud kõik, mis ma olen tahtunud aga ära öelda. Ma olen parem ka tegelikult seda videot teinud juba kahel korral, mis ta olen teinud, aga see on alati tuksi läinud sellepärast, et mul on, ma endiselt muideks siis kasutan ka praeguse videopostikuse tegemiseks nagu ka eelnevate puhul seda Nuus NFIT ehk siis seda parda kaamerat, sest minu meelest ta teeb oma tööd väga kvaliteediga, heli on ka tavaselt peale ja ma loodan, et nüüd ka jääb. Aga eelmine oli lihtsalt see asja, et mul oli sees 8 gigane mälukaart, kuigi aparaat toetab 32 gigas mälukaarti. Aga 8 oli lihtsalt see asi, et kuna ta salvestab vanad videod üle, kui mälukaart on täis, siis lõpupoolsed videod jäid alles, aga alguse videod kustutas ära. Et nüüd mul on see siis 32 gigane mälukaart, et sellega ma tean, et ma peaks oma hakkama, sest kõik varasemad videod on mul just tehtud 32 gigabaitise mälukaardi peale ja ma olen üldjuhul selle mahuna välja tulnud. Aga no mulle meeldib see, et ta teeb neid videosid hea kvaliteediga, et see mulle meeldib. Aga jah, Jaane Paberiti puhul ma ei tea selles mõttes, et kuidas keegi. Ei tea, mis täna lahti on. Et mul selline aigutamistuju on. Ei kui nimelik. Teeme suitsu. Nagu näete, ma olen täna nii jutuos, et ma ei ole isegi neid pihve pole sööma hakanud, kuigi mulle tausalt meeldib autos sõidu ajal midagi nosida. Kas viinerit või vere pihve, see võib enakord olla sokolaat, noh, mille tuju parasjagu on, mille isu parasjagu on. Praegu on suitsu isu. Pikkamaad enam sõita ei ole, varsti ma olen kodus, et täna olidki mul teemadeks need kaks teemad, siis Apollo kino niimoodi lühendatud kujul ja siis selle huvitav ilm on nagu ilus, päike paistab, taevas on puhast pilvedest ja kas täna on ikkagi kuidagi sombune või ma ei tea, aga siis seal selle Jaane Paberiti teemal olen siin, noh, võtsingi seisukoha, et pean sellest natuke rääkima pikemalt, midagi üritama oma seisukoha.
seisukohad nagu välja öelda, et nad mulle tundub, et võibolla õnnestus ka, et võibolla palju teile ei meeldi mu videopostitused, aga et mul on selline kohati nagu huvitav rääkimistiil, et ma vist teatud aja jooksul nagu kordan mingit vana lauset, aga ma ei tea, miks see nii on, et ma ei oska sellel isegi vastata, kus juures midagi pärast see nii on, aga ma ei tea miks. Ja kolmas teema, millega me siis tõenäoliselt tänase ja selle kord see videopostituse ja video ise ka ära ammendame, on see, et tänavune talv on ikka olnud väga selline, ma ei tea, kõikum nagu naiste meele olnud. Et külm ühel päeval, järgmine päev soe, jälle külm, jälle soe, jälle külm, jälle soe. Praegu ka, et tänase päevaga raadiouudiste järgi vähemalt või tähendab raadio ilmateate järgi on 7 graadi sooja. Ma ei tea, kas meil on nii palju, ei ole vaadanud, aga see on selles mõttes nagu huvitav, et see nagu nii on, et mina nagu ei mäleta sellist talve veel, ikka ma mäletan, kui ma käisin põhikoolis, isegi õisukoolis, siis ikka ilm oli see, kui oli ikka jaanuar, veebruar, tead, sul oli seal 20-25, võibolla isegi 30 graadi külma ja lumi oli maas, libe oli, aga nüüd libedust muidugi on olnud, see aasta päris palju ja ikka väga julmalt on libedatud, sellepärast, et see sooja külma graadid vaheldusid kogu aeg kahjuks. Aga muidu, no ei tea, sellist ilma, sellist talve mina veel ei mäleta. Aga noh, ilm on, kus sa sõidavad vastas suunas, kulla jalg rattu. Sellest on ka kurv, et ei ole kunagi politseid kohal, kui neid on vaja. Praegu ka ring teel, vastas suunas sõidab mulle vastu vana proua jalg rattuga. Mina politseinik, kuna okei. Esimeses korral ma võibolla trahvi ei teeks, aga kui teist kord jääb vahel, ma teeks kohe trahvi ära, et sa sõidad vastas suunas, sest sõidu, kui sa sõidad sõidu teel, siis jalgratturile kehtivad täpselt samad liiklusseaduse reeglid ja seaduse punktid, mis autojuhile. Täpselt sama kehtib jalakäija kohta, mingil määral. Aga kuna jalgrattur on ikkagi inimene, kes juhib sõidukit, ta ei ole küll mootorsõiduk, aga ta juhib sõidukit, lengsudega sa ikkagi pead ratast juhtimust, ratas ei lähe oma soodu, sa pead ikkagi suunama ratast, siis peakski olema niimoodi, et jalgratturid tuleks aga ka nagu tuleks hakata pinnima. Kui noh, pinnimine on vale sõna, et pigem nagu ütleme noh, pingestama või midagi, et nad aru saaks, et ei ole niimoodi, et nendel on alati ees õigus ja et nemad võivad sõita nii nagu nemad tahavad, aga autojuht temal nagu ei ole kunagi see õigus. See on jura jutt. Ja see on minu meel täiesti mõtetu. No sel teemal ei ole mõtetu üldse tegelikult vaielda, sest seadus on seadus ja seadus kehtib kõikidele. Oles autoroolis või oled sa selle jalgrattaroolis. Või oled sa jalgrattur, vahet ei ole. Absoluutselt mitte mingit vahet ei ole. Mingit vahet tegelikult selle koha pealt ei ole, jah. Aga muidugi praegu on kena jalgrattaga sõitjast, nagu ma ka mainisin siin võibolla umbes mõned minutid tagasi, et päike on väljas, ilm on ilus, asfalt on puhas, isasi muidugi on see, et mida nüüd teeb ilm, ma ei tea siin nädala pärast näiteks, et seda me ei tea. Ei ole midagi. Ja et nii ta on. Ega siin enam pikkamaad polegi, mul on siin umbes mõned sajad meetrid veel. Ja siis ma olen kodus. Ja ongi tänane päev. Vähemalt osa sellest päevast läbi saanud. Kell võib olla siin umbes 12, ma praegu umbes pakun, ma kindel ei ole.
aga ma arvan, et umbes 12 peaks olema. Et jah, siin polegi väga midagi teha, et hoiame auto hoovi ja nii, küll siin on nüüd palju autosid mul. Ma tahan tegelikult keerata paremale. Ma pean minema väikese kaarega, sest muidu ma ei saa hoovi. Miks versu tuleb mulle sealt? Sealt paremalt ei tule. Vasakult ei tule ka, nüüd saa hoovi sisse sõitada. Ongi tänasest päevast osa juba läbi. Et aeg läheb väga kiiresti. Niimoodi peaks piisama talle. Nii, sõitsime ära siis 34,4 kilometrit. Seda sõidab tõepoolest umbes pool tundi. Olenevalt siis liiklusest ja kõigest muudest asjaoludest. Aga tänaseks nägemist. Olge tublid. Olge libedaga ette vaatikud, kui seda libedust on, et ärge siis konte puruks kukkuge ja nautsige seda varast sügist, mis sel, tähendab varast kevas, varast kevadet, mis meil sel aastal on alanud juba veebruari kuu teisel poolel. Nii et olge tublid ja kohtume järgmine kord.